Léif Iechternacher Bierger, och wa mir dëst Joer fir d'zweet eisen Nationalfeierdag net wéi gewinnt feiere kënnen, esou gesi mir dach elo endlech Liicht um Enn vum Tunnel. Mir komme virun mat den Impfungen, d'Zuele vun de Covid-Erkrankte ginn erof an d'Aschränkunge gi weider gelockert. Déi leschte 15 Méint waren net schéin. Fir vill Betriber existenzbedroend a fir vill Leit psychesch extrem belaaschtend. Eréischt an deene kommende Méint wäerte mir déi finanziell an awer och mënschlech Nofolge vun dëser Pandemie erkennen. An hei ass d'Solidaritéit da méi wéi jee gefuerdert. Den Nationalfeierdag ass dee Moment, wou mir ons iwwer eis Natioun an iwwer eis Identitéit besënnen. Dat baséiert op Fridden, Fräiheet a Solidaritéit. Solidaritéit an Disziplin hunn d'Lëtzebuerger an dëser schwiereger Zäit bewisen. Ech erënneren un déi schwiereg Momenter, wou mir laang alleng doheem waren, wou mir Ouschteren, Chrëschtdag, Péngschten an d'Sprangprëssessioun net richteg feiere konnten, wou mir Grousselteren an Altersheemer isoléiert haten a wou mir krank Familljememberen net hunn dierfen an d'Spideeler besiche goen. Trotz all dëse Schwieregkeeten hu mir versicht de Service public op der Gemeng oprecht ze erhalen. Mir hunn eis Projete weidergedriwwen. D'Infrastrukturaarbechte vun den Orter Gäert wäerten dëst Joer ofgeschloss ginn. Da kënnen do 120 nei Haiser gebaut ginn. Eis nei Schoul op der Gare geet wéi geplangt virun a wäert Enn 2022 fäerdeg ginn. Um Séi hu mir ganz vill erneiert a grad a Pandemiezäite war de Séi fir vill Leit eng wëllkomm Ofwiesslung no dem laange Lockdown. Mir hunn intensiv mam lokale Geschäftsverband zesummegeschafft, fir si an dëse schwieregen Zäiten esou gutt wéi méiglech ze ënnerstëtzen. Mam Trifolion hu mir versicht trotz Corona en ofwiesslungsräiche kulturelle Programm op d'Been ze stellen. Mir hunn eis Receptioun op der Gemeng ëmgebaut a moderniséiert a mir hunn eng Rëtsch nei Beamten agestallt. Et geet also virun a mir bleiwen eng Stad a Beweegung. Mir kucke positiv an d'Zukunft a maachen alles, fir Iechternach och weiderhin attraktiv a liewenswäert ze erhalen. Ech wënsche mir an ech wënschen Iech, dass mir als Land, als Gemeng an och privat schnell iwwer dës schwiereg Zäit ewech kommen an dass mir ons dat nächst Joer erëm fir Nationalfeierdag virun der Gemeng treffe kënnen an deen Dag éierbar feiere kënnen. Vive de Grand-Duc, vive eis groussherzoglech Famill, vive d'Lëtzebuerger Land a vive Europa!